Şandî şima weş bo temaşekerdoxê erjayey. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Meymanê nê bernameyê mi xanim Nadîre Güntaş Aldatmaz û birêz Serdar Bedirxan ê. Ma no bername de kombîyayîşanê Vate, kar û xebatê koma xebata ya Vate ser o sohbet bikerê. Nadîre Xan, ti xêr ameya, sarê çiman ser ameya. Wes war be, xêr mîyan de bê. Kek Serdar, ti zî xêr amê, sarê çiman ser amê. Xêr mîyan be, şewa şima xêr bo, şewa to, Nadîre Xanime. Temaşekeran heme. Spas kena. Temaşekerdoxê erjayey û embazê erjayey, verê cû ke ma ez qal bidî şima, ez wazena bi kilmkî derheqê gruba xebatê ya Vate de û kombîyayîşanê Vate de agahdarî bidî. Û cuwa pê ez, yanî, qal bidî şima, şima qise bikerê. Temaşekerdoxê erjayey, ma no program de çend ray xebata Vate ser o vindertî, ma şima xebata Vate ra agahdar î, la ancî zî ez wazena bi kilmkî gruba xebate ya Vate ser o agahdarî bidî şima. Gruba xebata ya Vate ra verîn amnanê 1996 de Stockholm de amê yewca, amê pîye het. Îta de nizdî di 10, 15 embaz amê pîye het, yo kombîyayîş viraşt. Cuwa pê amnanê 1979 de reyna yo kombîyayîş virazîya. No kombîyayîş de qerar gêrîye ke yo nê kombîyayîş dom bikerê, nê komxebat dom bikerê û bi namê, pardon, namê Vate yew kovar wero bêro neşirkerden. Temaşekerdoxê erjayey, ez a Çewlîg de, ez çend roj dew de bîya, mi serd girot, o rid ra hem vengî mi ra bellî yo, hem jî eger ez qixaya qusur meonîyen, ma mecbur no bername, ma va ma no halo bizi ma virazi wa maben demekiro. Ez nika Çewlîg de. Belê, ma 13 kombîyayîş cuwa ver Stockholm de viraştî. Yew kombîyayîş 2006 bi ez texmîn kena. Ma Kurdîstana Başûr Hewler de viraşt. Kombîyayîşê 15in ma 2007 de Diyarbekir de viraşt. Cuwa pê rayna ma kombîyayîşê 16in Stockholm de viraşt û kombîyayîşê 17in 2009 de ma Diyarbekir de viraşt û o wext ra pê ma yê welat de heme kombîyayîşî Vate welat de virazîyenî. Welat de ca ca bajaran de, Sêrek de, Dêrsim de, Çewlîg de kombîyayîş ma viraşt. 2017 de reyna ma Duhok de yew kombîyayîş viraşt. O no emser 20ê aşm ra heta 24 aşm, na aşme, aşma ke vîyart, aşma Hezîran de ma Diyarbekir de kombîyayîşê 38in viraşt. Nika kek Serdar, ti texmîn kena kombîyayîşê 15in ra nat hay mîyan de. Ma Nadîre Xan wazena rew şero, la hema hend zî rew nê herhalde. Wa kek Serdar qisê bikiro, baca ez qal dana to. Çi wextê ke karê to bi, ti eşkena şîyerî. Ez bi kilmkî jî, yanî xebatê koma Vate ê kitaban ser o zî agahdarî bidî. Teknîk kitaban biyarê ekran baş beno. Ma gruba xebata ya Vate heta nika 79 kovar vetî. Kovarê 79in newe vecîya. Ez Almanya de vila kena, amê Almanya de mi vila kerd. O kombîyayîşo yewin ra heta nika peyderbê xebatanê xwu sey ferheng çap kena. Hem yanî tirkî zazakî hem zazakî tirkî sey ferheng çap kena. Çapo peyin no yo. Yanî no ferhengo zaf hîra yo, no yo, ferhengo zaf hîra yo. O yew zî kitabê rastnuştişî yanî çap kerdo. Belê, wazenî kek Serdar vercîyo, belê ti kam kombîyayîş ra mîyan de, kombîyayîşan de esas çinay ser o xebat yena kerdin? No derheq ma agah. Tamam, teşekkür ken kek Seyîd Xan. Şewa to xeyr bo, şewa to, nîyadayoxanê ma yê hemînan û şewa Nadîra Xanim, to zî xeyr bo, ti zî xeyr ameya programê ma. Tabî, derheqê Grûba Xebata Vateyî de malumatê çiqas kombîyayîş benî tira pey, key to awan bi, programan virazenî seba nîyadayoxan, seba temaşekerdoxan. Çîyo ke ma vajî seba koma Grûba Xebata Vateyî, yanî en çend serrî yo zaten ay ku nuştiş û wendişê zazakî de eleqedar o, hayîya jînî ina grûp ra, ina xebat ra esta. Senê xebitênî, metod senên o, belkî yanî çîyo, ma vajî îstatîstîkî, seba wendoxan, yanî zaf, belkî yo cigêrayîş bibo, reqamî îstatîstîkî zaf muhîm benî. Çend kombîyayîş viraştî veya tekrar de kombî, çend kes beşdar bî, her kes çend kombîyayîşan beşdar bîyo. Tabî çî îstatîstîkî yî. Ez çî nêvano, wextê ke hema program dest pê nêkerdbi, belkî nîyadayoxê ma, temaşekerdoxê ma bifikirî kî, yanî ma heme hîrê embazî verî omey yo ca, verî yo vîdeo konferans viraşt û ma mijar xwu tesbît kerd, awa nîyo. Tenê ez zî mi vanî eceba ku mijar senî bo? Çimkî xebat bellî ya, ma zanî, ma sera standart ke ay merdim ku newe belkî nêzan bo. Tabî ay seba merdimê neweyan ma malumat donî ama çîyo ku mi dîyo, yanî ti vanî, yanî samîmî qiseykerdiş de, yanî ay ki nuştiş û wendiş de zazakî rê de eleqedar o û xebata ma ra hayîdar o û ez waştinî kî çîyo wa tim wa tekrar nêbo, wa çîyo newe ya da mijaro ku balkêş nîyadayoxê ma, temaşekerdoxê ma tira tam bigî, tena îstatîstîk û nayan ser ma nêvindî. Tabî ez ina fikirê ama her tim ina nêbeno. Çunkî her programê to de tu yo mijar weçînenî, ginî ay mijar ser o, ay dormarê ay mijar de behs bibo. Û madem mijarê ma zî Grûba Xebata Vateyî ya, yanî ina grûbe, şima zedeyî, tabî verî ma şima dest pê kerdin Stockholm de. Yanî seba standartekerdişî zazakî xebitêna. Metodê yê çi yê? Ez ay, yanî dewam bikerî, yanî, yanî belê, belê, ki metodan ser o, yanî sinî xebat sinî bena, cewab pê ma kombîyayîşê 38in ser o vindenî, o, yanî, mesela, ma serî ser de ameya, to serî ser de ameya, ay merdim ku zazakî waneno, nuseno, qeyl o ke kirdî ma, kirmancî ma zî, şarî ma zî zazakî bimuso, bonder bo, qisey biko. Se keno, jîn ra von bo, embazînî, yo kovara ma vejeya. Zazakî ya safî. Ha, şima rê hedîye mi. wa şima rê xelat bigîrî, biwanî. Merdim akeno tabî, tam o kitab. Tabî wendişî zî zaf çin o zaten, zazakî. Dest pê keno, waneno, vonî vay, ina çi ya? Ina kelîma ma anwa nêvanî. Ya ina cumle winasî ya. Şima ina kelîma kure ra veti? Ça ra erde? Yanî, se keno? Tena ê dewa xo, ê mintiqa xo fikirêno. Ê nuştoxê zazakî, nuştoxê kirmanckî tabî rewna enê xebat mîyan dî, wendiş, nuştiş mîyan dî, enê probleman zanî. Vatî ma se kenî? Yanî seba mi, ez umumî qisey kena. Yanî yo kitab ke yo wendox wend, ya da tu da yo merdimî, tira fehm nêke, ya da ma vajîme, standart nêbi, yo problem vejîno. Kî nêşnî a nuşteyê xo vila bikerî, ina xebata xo şar mîyan de geş bikerî. Û ina îhtîyacî ra, îhtîyacî çi? Heme zazayî ke, heme kirmancî ke, kirdî ke, dimilî ke, in ziwan qisey kenî, yewbînan ra fehm bikerî, wa nêvajî ke ma ez tu ra fehm nêken. Sek yo ziwano xerîb, sek yo ziwano bîyanî. Ay çim ra wa tira nêewnî, ê nuştoxê zazakî, mesela, kirmanckî, homey, ti zanî, homey yo ca, vat ma se bikerî, ma standart kelîman ser o yo standart tesbît bikerî ki her kes wa ay standart binuso. Tabî, nîno ay mana ki, yanî yo kelîme ki standart tesbît bî, ay versiyonî yanî bînî, îptal benî, vînî benî, xelet qebul benî ney. Tena ki kokî, kelîmeyê ki kokî jînî, çekuyê ki kokî yînî eynî yo, eynî kokî ra yî, şima ki zanî telafuzî yînî cîya cîya yo, aynan ser o se bîyo, yo standart vat ma, yo kelîma ser o vinderî, nuştiş di ma a kar biyarî. Eke tabî kok cîya bû, se beno? Heme ay kelîme yenî tesbît kerd. Yanî en îhtîyacê ra, va îhtîyacê çi? Îhtîyacê ya ke ma Zazay, yanî ma Kirdî ya da ma Kirmanc ya da ma Dimilî, wextê ke ma ziwanê xwu qisey kenî, endîşeyî ma, waştişî ma, xayê me ayo ke heme mintiqaya ma, şarê ma ke heme mintiqayan ma de ciwîyeno, ma ra fehm bikero. Ha, ina xaye rê zî mesela xebat dest pê kerda, heta enga ma omeya. Tabî gama ke to ina xebat ramit, tena ma vajî çi? Yanî otomatîkmen her kes a kelîmeyan nêmuseno. Zaten wendiş û nuştiş şarî ma mîyan de zaf tayn o. Zaten ziwanî ma resmî perwerde de, talîm û terbîye de çinî yo. Seba no gerekî merdim xeyret bikero, bimuso. Yanî nuştoxî ma Zazakî û ma zî acîzane tedeyî nusenî, ma xeyret kenî ke yo ziwano muşterek, standart, ortax bibo, şarî ma heme wa ay ra fehm bikero, yewbînan ra fehm bikero û ma eno xebata xwu de ma xwu aver benî. Yanî ma sobna fekanî, çekuyanî mintiqaya xwu de bînan musenî. Çiqas destebere ma ra bêro kî ma aynan kar anî, nusenî, eke vatiş de ma bieşkî, ma bese bikerî, ma aynanî îstîmal kenî, şuxulnenî. Bi ina hawa yewbînan ra fehmkerdiş zêdîyeno. Metn û nuştekî gama ke wanîye fehmkerdiş zêdîyeno. Yanî ma wina bifikirî ke di heb Zaza yenî têhet gama qisey bikerî. Eke o herogom vajo, herogom yanî ma vajî çi de bî, Hologram. Vaj, to va se? To va se? Se beno? Qiseykerdiş dewam nêkeno. Yanî beno yew di kelîme kî fehm nêkerî. Ama ginî ma xeyret bikerî ke an kelîmeyî muşterekî şarî ma mîyan de vila bibî. Seba vilabîyayîşî in tabî yewna programêk lazim beno ki ya da ser yo, in yo mijar o ke mijar çi? Yanî kelîmeyî standartî, gruba, xebata gruba vateyî senê şar mîyan de vila bibo, seba vilabîyayîşî ina xebati gerek ma se bikerî, çi metodan ma îstîmal bikerî. Ay zî zaten yewna mijar o, bi kilmî, yanî xebata ma wendiş û nuştişî zazakî de standardîzasyonan, ortax ziwano, yew ziwano ortax tesbît kerdiş, ardiş meydan o. Yanî xebata ma ya esasî xaye enê yo yanî. Teşekkür ederim, berxudar bi, kê şima wa bo. Spas, ez ina reyna persê mi bibî. Belê, Nadîre Xan, ez zana tu mamosteyê almankî ya. La tu Artuklu de zazakî tez nuşt. Û her kes zano ku li, yanî welat de, Tirkîye de raya verîn to teza zazakî nuşta. Ti sinî ameya mîyan xebata gruba Vate û wazena bi kilmkî jî teza xo ya verîn û teza xo ya doktora Nadîre Xan, cuwa pey doktora zî viraşt. Na esas doktor Nadîre Güntaş Aldatmaz a, ma xo vîra kerd, ma doktor nênuşt. Qisir mayîn. Kerem ke. Tamam. Şew baş. Ti kî xêr ama Serdar. Xêr mîyan de ba. Verê coy ke bi ez hona ke gruba xebatê Vateyî endamê grubê nêbîya, mi Serdar de qesey kerd. Belkî nîno vîrê Serdar. Mardîn de be, ama xebî de gir yeno. Yeno to vîr? Mardîn de be, ne wisa? Ma Mardîn de, wexto ke mi lîsansê, wextê master de ez uza master guretêne, pê hefteyî de ez her tim şîyêne uza seba dersê Ankara ra. Bîye uza kombîyayîşê înan bîbî, xebera mi çine bî tabî kombîyayîş ra. Uza verê fakulte de cayê de ma park de cayê bî, kahvexane bî, çi bî. Niştî bî ro, uza mi Serdar dî, yanî va ez zazakî ser o gurîm falan. Dima mi va ez çitur şikîn grube, endamê grube bî. Va ti gereke zazakî binusî. Yeno mi vîr, yanî tahmînê mi Serdar bî. O ke Serdar çuyenên yeno to vîr tîya. Belê, belê, rast o, yeno mi vîr, rast o. Çi mi va? Çünkü ez qala, Nadîre Xanim, qala tu birnena, hanî tabî xebat, grub esta la her kes qeyil o ku beşdar bo, bêro, daxîl bo. Tabî to zî vat, yanî mesela seba endamî çi şart a? Şarto ewil gerek nuştiş û wendiş û kirmanckî bibo. Alaqadarîya kirmanckî bibo. Yanî tena ez hes kena, ez wazena, ay bes nîyo. Ma vatbi. Raşt to hîn vatbi, aynen. O wext îşte seba master ez uza bîya, o, yanî nuştişê mi hona çinê bî, çîyo resmî. Hona mi çî nênuştbi, yanî nêweşanîyaybi. Tezê mi kî hona mi nênuştbi. Dima tabî mi tezê viren mi nuşt. Şikir. Nu çîyo de zaf rind o. Ez tim sereberz a yanî seba nê karî. Master ra tepîya mi nuşt tabî cayan de, Vate de, Şewçila de mi nuşt, Newepelî bîye o wext, Newepel de nuşt. Dima herhalde grube xeberdarê mi bîye ya, xeberdar bîye ke ez nê gure ken. Nadire Xanim heta. Şey pê, dima ez kî gureta mîyanê xo. Ez seba ney kî raşt zaf memnun a, zaf şa bîya ke ez mîyanê endemanê na grube der a û seba kirmanckî xebetîna. Ma zaf, ma zaf kêfweş. Zaf, yanî raşt ez wazen ke seba gruba de nîyanêne muhakkak her ca de esta, yanî ziwanê ke binê tehlîke der ê, seba ê ziwanan gurînê, grubê estê. Ê ma, şansê ma, şansê kirmancan raşt kî gruba Vate wa. Çend serrî yo bê ara, bê fasila gurînê, 26 serrî yo. Ez zaf bextîyar a ke serranê peyênan de ez kî dahîlê gruba û ma pîya kar kenê. Zobî, bi kilmkî wazena tezanê xo ser o bi kilmkî agatarî bide. Hem lîsans hem doktora. Tezê mi, yanî tezê kirmanckî yo virêno aynî wext de. Folklor ser o bî, o wext mamosteyê mi Kadrî mamoste bî. Ey tavsîye kerd ke o wext fakulteyan de dersa kirmanckî bî, labelê kitab çinê bî. Va yanî ma rê çimeyî lazim ê folklorê kirmancan ser o. Mi kî ey ser o mi tezê xo nuşt. Dima wextê doktora de kirmanckî nêbî tabî, çike cayê ke kirmanckî tede perwerde esto, ê cayan de kadroyê doktora zaf a nêbî. Ê ke bî ya kî xora bellî bî kam sono. Yanî mi muracat bile nêkerd. Dima mi Ankara de mecburen mi doktora, tezê xo, doktora xo Ankara de, fakulteya Ankara de, fakulteya komunîkasyon de rojnamegerî ser o mi kerde. Labelê mijara mi, yanî mi babeta tezê mi ancî kirmanckî ser o bî. Yanî kirmanckî seba ke binê tehlîkeyê vînbîyayîş der o, ney ser o wast ke yew gure bikir Dersim de. Ma uza de îşte hîrê generasyonan ser o mi tayê cigêrayîş kerd. Generasyono tewr genc û tewr kal senî qesey kenê, mabênê înan de çiqas fark esto, ê genc hende ê kalan zanayê xo, yanî nê, yanî ma ney ser o anket virast, netîceyê anket ma îşte mi tezê xo na babete ser o nuşt. Gelo rewş senîn bî? He? Rewş senîn bî? Rewş senîn bî, yanî ma vaj kalan ra heta o jenerasyon yewin û jenerasyon hîrin çend prosent ya kêm? Tabî kî zaf fark esto. Yanî ziwan serra 80 bîyo vînd. Yanî ê ke mesela serrê xo 70 ra jêder ê, 70 ra pîlî, pîlêr ê, ê mesela serra 90 heyatê înan de ya kî serra 80 hema hema kirmanckî yo heyatê xo. Yanî keye de, taxe de, cîranan de, ma û pîyê xo de hema hema tim kirmanckî qesey kenê. Ê ke serrê xo 20 ser, 20 ser ra qijî, gencî, ya kî mabênê 18 û 25 ê mesela, înan de hema hema kirmanckî heyatê înan de qe çin o. Îşte teyna pîrika xo de, kalikê xo de kirmanckî qesey. Tayê zafê kes qesey nêkenê, teyna fam kenê. Tayê zaf senik kî teyna kalanê xo de, yanî dapîre de falan qesey kenê kirmanckî. Ma û pîyê xo de tirkî qesey kenê, wa û birawanê xo de, cîrananê xo de, havalunê xo de, embazanê xo de tim tirkî qesey kenê. Yanî zonê xo ama ama bîyo tirkî. Ma şikîme ke vajîme. Yanî maalesef vîndbîyayîş zaf o yanî. Belê. Nadîre Xan, wazena yo nefes bigirî, ez yo pers, Serdar pers kena, cuwa pey ma redaksîyon ser o qisê bikirî û ma to rew vera danê, mereq meke. Tamam. Temaşekerdoxê erjayê, Nadîre Xan yanî hîkaye nusena, kitabê ey hîkaye zî estî, yanî hîkayeyê, yanî rasta bi hîkayenê xo yewna yo reng ard edebîyatê kirmanckî, yanî hîssî cinîtîye, hîssî femînîzm ard, yanî edebîyatê kirmanckî. No derheq, no rid ra zî ma to tebrîk kenê, Nadîre Xan. Belê, temaşekerdoxê erjayê, kek Serdar behsê yanî standartîzasyon kerd. Yo beşê standartîzasyon ê muhîm zî karê termînolojî û karê gramer bi. Wazenê binê zî no derheq de agatarî bi temaşekerdoxan ma, kek Serdar. Kekê Seyîdxan, tabî, verê ke ez na cewab bido, tabî, goyama ke Nadîre Xanim qisa ke, tabî, îma zî yeno fikir kê de peyda beno. Ti zanî, wextik ma senî vajî, kombîyayîşan de wexto ma çekuyan ser qisey kenî, ti zî zanî, ra ra embazanî ma ra vano in form raşt o. Dima munaqeşe beno, her kes yo merdim beno embaz yo fikirî xo vono. Ay fikro vernî merdim rê bedilêno, yona fikir von qebul keno. Tabî qiseykerdiş zî wina o. O wext yo embaz ma, mesela, program qisey ke, mi de zî yo fikir wina peyda bi. Hame mi vîrî yanî, çî rê hame mi vîrî. Yo fîlmo kilmek, qisa metrajî fîlm bo yanî, yanî awa kirmanckî ame bi antiş, yo merdimo kal, extîyar kokim, televîzyon de ya da yo ca de eşnaweno ke, yanî, zazakî, kirmanckî sekarata yo, sekarata ya mirena, yanî vergî mergî şona, in merdimo kokim se keno, ay fîlm da, yo qelem gêno xo dest, yo kitab akeno, nuseno vono ziwanê ma, zonê ma. Winê nuseno. Yanî o se keno, yo tepkî mojneno, yo wazeno ke in ziwan wa nêmiro, wa ganî bimano, ay extîyara kokim. Mijar ayn behs to. Tabî gamek ma ay fîlm temaşe ke, mi rê de wina yo qenaet peyda bi. Mi va ya tena nuştiş reyde in ziwan nêxelisîno ke. Elbet. Bo in merdim in kokim, eger ziwanê xwu banderê tutanê xwu, domananê xwu kerdo, ek kerdo, yanî ma vajî ciwîyayîşê nê ziwanî yew nesil over şi. Ek nêkerdo, tapa meno. Ama nuştiş zî muhîm o. O merdim se keno? Vun madem en zon mireno, ez binusa ke mi ra pey yo merdim senê bivaca, gama cigeyriş ke, gama biwaşt bimuso, destî yê de materyal bibî. Yanî en fikir zî mi de peyda bi. Yanî qisaykerdiş û nuştiş yobînan tamam kenî. Ma tabî jenerasyonî ma, ma qiseykerdişî de omeyên çax, zaman. Nuştişî ma, wendişî ma çini bi. Wendiş û nuştişî ma ziwanê tirkî rê di bi. Ma dima va, madem ma ziwanê xo ra hes kenî, wa nêmiro, ma binusî. Nuştiş zî oraya dest pêke. Tabî gama nusîya, hanî mektebî ma çin yo malim bidi ma musnayîş. Derheqê mamoste Malmîsanij de yo fîlm newe kaş bîyo. Hanî uca de vono mamosteyo ke mamosteyê xo çin yo. Mamostayê bê mamosta. Ha, mamosta bê mamosta. Yanî Malmîsanij hoca vano ke, von wextê mi va ez biriston, sima zî heqê xo helal bikî, mi zî vengî mi kewto, ez ê Diyarbekir de awa qarsin şiwena, şimena, awa serdin şimena, vengî mi kewto. Heq şifa ma hemînî. Uca de mamosta vano ke, wextê ke mi waşt ez binusa, yanî orte de yo çî çin bi ke, yo metin çin bi, yo tekst çin bi, ez tira bonî binusa. Mi bi xwu bi xwu seke alfabeya tirkî zaten verî ma musay, vengî ke tirkî de çinî, ma vazî kurdî de estî, ay herfî tespît kerdî, dima nuştî. Fasal bi fasal sebe ay nuştiş ên vila bi xwu over bîya. Seba çi gramer ra, yanî gramer ser zî, eka ma bi xwu Zazay, ma Zazay, ziwan ku ma qisey kenî, ziwan ku ma şo, ma vonî bê şo. Ma vazî. Yanî şarê ma, seba ke Nadîre Xanim zî va, îstatîstîkî veya geyrayîşî qiseykerdiş şar mîyan de kemî beno. Kemî beno, ma yo seba vila qiseykerdişî bizêdinê. A seba de ma xeyret bikî. Dîyin zî a merdim ku wazen binuso, xwu se, her kes xwu se yo alfabe, her kes xwu se form û çekuyanê cîya cîyan kar bîyaro, tekst fam nêbeno. Xeletey zêdîyena. Û xebata ma zî hem standartîzekerdişî çekuyan esas gêrîyeno. Mesela ma vaj ma en form standart bigîrî. Him îcab nêkeno ma nimûne bidî. Nîyadayoxê min zafîn zanî. Yewna zî hetê nuştişî gramerî ra ma qaydeyan tespît kenî. Mesela ma vajî, ziwan, kelîmeyî taybetî û umumî. Kamî, sena herfa gird rê, kam herfa gird rê dest pê kenî. Mesela ma vajî, îzafe senî beno, nerey û maykê de sena wa şuxulîno, sifat nerey û maykê de senêno. Ma vajîme, canameyî, zamîrî senî standartî, homarî, nameyê rojan, ez tabî dekeno mijarî çekuyan ama anan ser o zî yo standart tespît, lazim ku tespît bibo û ma seba tespîtkerdişî zî ma xebata raştnuştişî zî kenî. A zî erjaya ya. Yanî, dima yona çî ez wazena qeyle vaja. Tabî yo merdim mesela va Bismillah, qelem girot xwu dest, defterê xwu zî girot, va ez gere pey Zazakî nusena. Senî gerek yo perwerde vîno. Gerek bizano binuso. Verî gerek biwano. Mesela ez bi xwu ez vaja, tabî 91, 92 de mi dema gama nuşt, mi tira vê 88 de, 89 de, mi ferhengî, va ferhengî Malmîsanij Hoca, Dimilîce Türkçe Sözlük, ma ay dîbi, ma ay tê de wend. Mi zafînî zî nuştî. Dima yo, seba vaja, pîyasa de çi kitabî Zazakî estî ez geyraya. Zaf, a wext zaf çinî bî. Mi peyda kenî, mi wendinî, mi qelem girotî, mi nuştinî. Awa awa, gama ke hînî kovara Vate neşir bî, in kombîyayîş vejîya, hema nêameybî welat, mi hînî, mi şima rê mektub riştibî, nuştibî, belkî şima yeno vîr. Belê, belê, Trapezî gama ke Embazanî ki welat ra ma rê nuşte şawityen ti înan ra, yanî yewin nêbî zî, çend kesan ra yew bî yanî. Ez von qey ez belkî zî yewin nêbî ama senî ama ez yewin o, mi xo zî yewin his kenî. Çimke hema kovar nêamebî îta, ya da qerarî kovar vetiş nêgêrîyabi, yanî gêrîyabi. Mi hemen yo mektub mi xwu nuşt. Tabî mi xwu gore tay tavsiyeyî vatî. Keyfweşîya xwu mi ard ziwan. Ya çî ra ziwan vano, seba nuştî zî gerek yo hedrayî, yo hazireyî bibo. On hazireyî zî gama bîn, heqî helal ke ti vengê mi kewto. Merdim verî gerek biwano. Biwano, xwu perwerde biko, xwu bimusno, tira pey dest bi nuştişî biko. O eke ziwan de yo standart çinî bo, forman de, gramer de, raştnuştiş de, her kes xwu ser binuso, faydeyê ay nuştiş zî nêmaneno. Belê. Faydeyê kemî beno. Belê. O coken faydeyê na xebate zaf zaf pîl o, zaf zaf erjaye yo, zaf zaf bi qedr û qîmet o. Yanî belkî tayn şar, şar û nezan ma vajî, û tayn merdim zî zanayey, wendeyî ina xebate weş nêveynî, ay nezanî zaten ma zî fehm kenî. Çirî weş vajî nêşina. Ama ay merdim ku zanaye erjana xebat nêveyno, zaf şenik veyno, wêra de kî yo nîyeto xirab hîs kenê, ez qeza wa texmîn kena. Beno ke heme qaydeyan, heme quralan, heme forman ti qebul bikî. Ay zaten awa yew çî mumkun nîyo. Grup mîyon zî mumkun nîyo. Mesela seba ma yo program bivirazî, ma vazî grubî endamî, kamcu forman îtiraz kerdo. Kamcu forman qebul nêkerdo. Yanî ya da wextik nuseno, seraser ay forman qebul keno? Nê. Ama sera newayî qebul kerdiş zî zaten zaf yo çîyo muhîm o. Yanî ki 70.000 kelîman de, yanî 100.000 kelîman de ti 20 heb qebul nêkî zaf muhîm nîyo yanî. Ti 50 heb qebul nêkî zaf çî nêxeripêno. Ay, yanî ay merdimî wendey, ay nuştoxo ma yê zazay, jîn ra, tabî, qestimî jîn ayo. Yanî eke arana xebati bêerj veynenî, yana vonê nîyetê xirab rê dina xebat bena, yana ziwanê ma nêzonî, benê lehçeya kirmanckî, lehçeya kirdasî, nizdîya lehçeya kirdasî kenî, awa yo nîyet, awa yo çî, yanî çin yo, o awa vatiş zî, yanî bingehî ja esl û esbetê yenî rexneyî çin yo. Çunkî xebat orte de, beyntar de, herkes vîneno. Eke ti çend kelîma, çend forman qebul nêkenî, ya da çend qaydeyan qebul nêkenî, kî şinî vajî, kî qebul nêkî. Ama ti kullîyen, kullî ti red bikî, ti de îstîfade nêkî, îstîfade nêkî yo xeleteya, yo kemaneya zaf pîla ke beyntarî şarî ma, kirmancan de, zazayan de, şarî ma de, yanî îtîfaqey yobîyayîş nêvirazena. Beno sebebê cîyabîyayîşî. Yanî yo çîyo baş nîyo, yanî ez ina fikirêna. Belê, ma nay ser o esto, na, ez vacî, ez na nika wazena qal bidî Nadîre Xan. Nadîre Xan ta redaksiyonê Kovara Vate de. Wazena binê behsê xebata redaksiyon bikere. Yanî şima Vate de tedeyî, ma vacî, babet, yanî çi babet Vate de yenî neşir kerden? Wexto nuştê şima rê yenî şima dîqatê çi kenî? gorî kam pêmeyan, yanî kurmancî pîvanan, şima nuşteyan vîjnenî, şima wextko şima yew nuşte vîjna qebul kerd, şima sinî o nuşte semedê neşirkerdişa amade kenî, no derheq de wazena binê agatarî bidin. Tabî, ka nuştey pêro ser redaktorê ma rê sonê, verê coy. Kek Îhsan rê sonê. Kek Îhsan înan waneno, yanî Kek Îhsan, ez texmîn ken ke yew nuşte red nêbeno yanî. Nuştey, yanî, hanî pozitif ayrımcılık vanê yanî. Xora zonê ma de zaf kes nênuseno. Zaf ê ke nusenê xora senikî. Yanî nêzon, xebera mi çin a ke estê nuşteyê red kerdê, estê çinê xebera mi çin a. Tahmînê mi nuşteyê ke yenê, verê coy sonê xora Kek Îhsan, o pêrune verê coy redakte keno, dima ma rê rusneno, min û Kek Nurettin rê. Ma reyna nîyadame, reyna waneme. Tabî ez daha ziyade nuşteyê ke Dersim ra amê, înan ser o, hanî ê tayê çî mintiqayî estê, mesela her kes fam nêkeno înan. Înî tenena bi dîqet qayt ken. Ê bînan kî tabî ma wanenîme, yanî hetê gramer ra qayt keme çike nî mabênê nî nuşteyan de nuşteyê folklorîk estê, înan mesela ma nêşkîme bivurnîme ya kî çekuyê standart kîme nus. Ê folklorîk aynen muhafaza kenîme. Ê bînan kî reyna kî kesê ke nusenê ez bile, wexto ke mi ke nuşt kî, yanî fekê Dersim muhakkak tede esto. Sima kî ênî, to de kî mesela fekê Çewlîg esto. Yanî ma her çiqas ke ma karê standardîzasyon de gurîme kî, xebetîme kî, ma bi xo kî zano lokal, fekê mintiqaya xo xebetnenîme. Yanî ma mudahaleyê fekan nêkenîme, teyna hetê gramer ra qayt keme. Û yanî teberê ney de, ya, hetê gramer ra ma nîyadame yanî. Belê. Fakat hanî kamcî nuşte bibo, kamcî nêbo, qerar ney, ez şexsen, yanî, o qerar nênen, mi heta nika nêdo. Ez tahmîn ken ke Îhsan kî eke zaf zaf çîyo negatîf nîyo sa, ya kî, yanî hetê nuştiş ra zaf xirabe nîyo sa, nuşteyî hema hema pêro kî yenê weşanayene, ez hên zonen en azından. Belê, ez nayê ci zêde bikerî. Semedê kovara Vate, yanî ronişta, yanî 79, yanî humar ameya neşirkerden. O merdimo ke Vate rê nuşte şaweno, o zêd kêm peymayanê Vate zano. Yanî Vate rê yo nuşteyo polîtîk nişaweno. Yanî zano ke Vate nuşteyanê polîtîk ê rojane neşir nikena. Zano ke Vate de yo nuşteyo îdeolojîk, zaf îdeolojîk yo nuşteyo ke heqaret bikero însananê bînan, nîno neşir kerden. Çînî o red ra zî nuşteyê winayên xwu nînî yanî. Çunkî ronişta. Yanî o yanî ma de nuşteyê ke yenê edebî yê, ya kî folklorîk ê, ya kî gramer ser ê, zon ser ê. Yanî nînan de problem çin o tabî yanî. Ma heta ke polîtîk nêbê, heta ke, tabî ma de, sima kî zonenê, yew çizgîyo polîtîk net çin o yanî. Kes xo ra polîtîk nî. Ma yanî edebîyat û folklor ser o, ziwan ser o xebetînîme. Coka kes nêşkîno ma rê yew, mesela polîtîkaya rojaneyî ser o yew makale binuso. Belê, yanî zano tabî. Belê. Belê, yanî da, mesela bîn, mesela fekan, yanî xelet yeno fam kerden. Yanî sankî ma, îşte kek Serdar behs kerd, ma yo qala standart wextgo ma girewt. Yanî şima pîyer zanî ki wextgo a qal, yanî yo mintiqa de qet mîyeno şixulnayîş, a mintiqa de çi yeno şixulnayîş, ma ez gênî. Yanî o rid ra zaf rey standart, qalê ma standart, yanî çend hebê, tena yew nîya. Di, hîrê, çer sînonîm benî standart. Ma vac, ma semedê savunma ma Çolîg dûnî qorikerdiş, ma Dersim dûnî seveknayîş. Wextî mi nuşt ez qorikerden nisena, tu nuşt tu seveknayen nisena. Û her di zî. Hetê ma de kî qorikerdena. Evet, yanî mîsal wina çî zaf ê. Ma vanî ez, ma vanî qic, ma vanî qic, Dersim vanî doman, ti doman nusena, ez qic nusena. Tabii, tabii. Tabii. Her di zî standart ê. Ma vaj belkî Serdar gede nuseno, o zî standart o. O rid ra helbet her kes wextko nuseno, mintiqa ey de çi yeno kara çi esto, ay nuseno. Yanî ma di duşmenî fekan nî yanî. Wina yeno famkerdiş. Ya mesela ez yanî zaf qeyret ken ke standart binusî. Yanî wexto ke mi nuşt, tabî çiqaş mumkin o, ez wazen ziwano standart bixebetnî. Dima kitabê mi ke vejîya, mesela zaf keş mi ra va, ya mamoste, o şey, zonê tu çiqaş giran o. Tam zonê Dersimî yo. Hên vanê nafa. Halbukî ez, ê kesê ke Dersimijî yê wanenê, ê kî vanê, no zonê ma nîyo, tu se kerdo vanê. Yanî. Îşte derdê ma o. Yanî problem esto tabî îta de, ama yanî no kî zaf normal o. Zaf normal. Çike her kes wazeno ke, her kes wazeno ke çekuyanê dewa xo bihesno, biheşîyo pê, fekê mintiqa xo standart bo. Ya kî wexto ke televîzyon kerdîya, wexto ke kitabê kerdîya ke biwano, wazeno ke zonê dewa xo bo. No zaf çîyo normal o, yanî no zaf çîyo hîsî yo, çîyo mordem şikîno normal bivîno, feqet normal o, feqet raşt nîyo. Raşt nîyo. Belê, normal o, rahat o, raşt nîyo. Gorê, belê, raşt nîyo. Yanî dinya de wina nêbîyo. Wazen çî vajim? Belê. Mi va, ez wazen çî vaja ke musade esto. Kerem ke. Nika ez wazen naye vajim. Nika ena grup mîyan de, en endamê ke ena grup mîyan de qeraran gînî. Gama ke nusenî. Ma di nayan vajî, di şiqan. Ya da tebera yo merdim vajo. Ena grup mîyan de en merdim gama ke nusenî gerek sera ser enê forman kar biyarî. Enê yew o. Yan zî sera se kar nîyar zî beno. En di şiq estî. Kişî ina munaqeşe bikî. Yana, yona yo şiqo bîn standart, standarto ke tespît bîyî, kovara Vate de ca bigirî. Ha, en heme çî. Ma wina fikirî, yo merdim, yo nuşte şaweno Vateyî rî. Gorebî mintiqa xwu, gorebî zanayîşê xwu çî nuşto. Folklorîk zî nîyo. Yanî mijar muhîm nîyo, folklorîk nîyo. Redaksîyon sera se heme ay forman senî standart biko? Heqî jê est standart biko? Ya da ay nuşte ku yo mintiqa ra yeno mutlaqa, gorebî, yanî ay mintiqa standart bibo. Yanî mesela ma vajî, çi rê vajim? Mêrik nuşto, yanî cenekê nuşta, gede şi teber. Ti zî vazî ki, yanî ez gede nênuşa, herinda gede rî ez binike doman, doman şi teber. Winî nêbeno yanî, eno çî xelet o. Çunkî standartê ma de, mesela ma vajî, doman zî esto, gede zî esto, qij esto. Ama winî nuşto, doman nuşto domen, yanî yanlış, ma winî vajî. Wêne mudahale ken doman keno. Ha, winî yo redaksîyon, winî yo çî keno. Yewna çî, tabî ez o de munaqeşe nêkena, ay di şiqî estî, ez aynî munaqeşe nêkena. Kî şînî munaqeşe bikî, ez ona sobra nimûneyan dono. Mesela, gama redaksîyon, fekî Dêrsim ra yo nuşte ome, yo embaz û redaksîyon de ke ma vazî senî, Sîwreg ra wo. Biwano, redaksîyon bik, hîna raşt beno, hîna duz ve serrast beno. Yanî yo embazo ke Dêrsim ra yo, yanî a ziwanî hîna hakîmî, a fekî yo, hîna rast beno. Se beno? Ki gama ki vajî, ama ke merdimo ku, embazo ke Dêrsim ra wo, biwano, redakte bikero, hîna baş beno. Çî ez va, tabî her kes ez tu ra nimûne dana. Mi heme nuşteyî mintiqayê ez zî wanen, ti zî wanena, Nadire Xanim zî wanena. Çiqas ma biwanî, kî hakimî ay fekî nêbenî. Mesela, baxusus taybetî metnanî folklorîkan de, îdyoman de yo kelîma vêrena, ti vanî qey winî yo, eslî de ay mintiqa de yona mana de ya da hîna de hera vajîyeno. Çimkî bi metnî folklorîkî Bîngolî mi zaf wendî, ray ray mi online ser ders daynî. Mi vanî ino tercume winî yo, aya merdim ku Bîngol de ya da yanî Çewlîg de nişeno ro, vanî nê mamoste, tamam ti raşt vanî ama in mana de, o da in mana de vajîyayo. Yanî redaksîyon, çîyo redaksîyon, ma vajî, belkî şar tebera winî fikirêno, ama winî nîyo, ma zî, ama qey ma zî wina nêkenî. Çunkî ez zî demeyê redaksîyon de xebitîyaya, ma zaf mudaxaleyî çî nêkenî, yanî metin nêkenî. Verî awa bi, zaten mudaxalekerdiş zî zaten raşt nîyo. Taybetî eger metin tercume bo, o tercume bo, o ti eslî metnî bigirî, o tercumeyî jî biwanî, yanî her wendox xwu bi se xwu gore eşkeno açarno. Yanî awa di zî yo mudaxale zî çinî yo evon qe redaksîyon de. Mesela ma vajî min metin tercume ke, mi erşawit, redaksîyon nêvono orîjînal jî ere bewnî, ma orîjînal jî muqayese bikerî. Awa yo mudaxale zî çinî yo awa qey. Çunkî awa yo mudaxale bibo kî nêeşkenî gure mîyan ra vejî. Çunkî ez bi xwu mesela tayn metnan mesela ez tercume kena, ez yew ray wanena, raya dîn vurîneno, raya hîrin vurîneno, raya çarin vurînena. Yanî awa kovar de mudaxaleyê redaksîyonî a nuqta de avon qey çinî yo. Ez wina fikirîna. Mesela, tuway vacî, kerem ke o ma to serbest veradanî. Ha, yo çî tek ez vano mamoste. Hama mi vîrî. Hama mi vîrî. Mesela ma van hanî grup yan de tayn forman, mesela ez bi xwu çiray, çiray gama ke ez useno, ez von gidî çi, çiray pêra bibî. Ama mesela ez veynena çi ray mesela cîya nusîno. Ama xeyr. Mesela tira. Tira ez na ray gina pîya nusena, ez vona ez fikrî mi gore. Ez metnê xwu de nuseno. Ama mesela ez kovara zaf veynena tira cîya nusîyayo. Yanî eno nimûneyê Homey mi vîrî mi va ez vaja. Yanî en noqta de ma, nuştoxê ma gerek eynad nêbî yanî mesela ma vajî, rik nêkerî. Gerek eyn inwa bibo. Çi rî, mesela çi rî ez vun xê cîya nusîyeno. Na ray nuştox, zaf nuştox pîya nusenî. Ha, mi dî û mi eşnawit bi zaf nuştoxê ma veren kuba xebat mîyan bî. Çend formî jê veya ta çi nayê jê sey jê nêbî. Yanî zera jî menda. Yanî dewam nêkerdo. Yanî a nuqta ra ez vana qey, yanî redaksîyon zî a nuqta ra zaf, ma vaz muhafazakar nêbo, zaf katı, ma winî vaj qisey tirkî, katı nêbo, tê esnekey, esnekey gidî jindî bibo baş beno. Çunkî ti zanî şarî ma, biney ma zî eynadî, wezî biney serê wişkî, heta kombîyaşan de ray ray embazî ma zî gorî, vûn yaw şima ra kelîma mintiqa ma şima qebul nêkerde. Çirî, yanî ma bi, yanî a nuqta ra ma zerra ma zî nêmano, ke zaf serewiş nêbi baş bo, nasıl xeyr. Belê Nadîre Xan, tu ay vana, Tamam, ez çend çî vajî. Nika çîyo ke Serdar vano, xora heka redaksîyon xora çîna ke xo ser o qeyde peyda bikero. Xora redaksîyon, yanî ma çend kesî, hîrê kes, ma standardanê grûbe tatbîq kenîme yanî. Eke mesela zono lokal qet nêvurnenîme. Katî yo yanî, çîyo nênen çin o. Zono lokal nêvurneme. No zaf muhîm o. Zono ke kesî, yanî nuştox, ya kî nuştoxe nuşto, zonê mintiqaya xo yo kî eke ma vajîme ke Dêrsim ra amo, îşte ma seba to Duzgin, Duzgi Baba vanê tayê, tayê Düzgün Baba vanê tesîrê tirkî ra, tayê Duzgin Baba vanê. Ma nîyadame standart çi qebul kerdo? Duzgi Baba vato, mesela nuşteyanê Munzur Çem de henî estê, ya kî xora hên qebul kerdo. Ez van no nîya nîyo, nîya ro. Ez ey şikîn rast kerî. Çike a çekuye standart ay ma qebul kerdo ama seke Serdar vano îşte mesela herinda gedey de ma doman nênuseme yanî, çîyo nênen nêbeno. Tabii. Tabii, nêbeno. Ma bi xo qeyde, ma bi xo qeyde nêvirazeme. Qeyde peyde nêkeme. Ma se keme îşte hetê, seke mi va hetê rastnuştiş ra, hetê îmla ra îşte henî xelet nuştiş beno gegane. Herfan, herfo gird, qij, îşte o het ra nîyadame. Yanî ma standardanê xo nê, standardanê grûbe xo ra tatbîq keme. Her nuştey de kî nê, teyna gramer de. Yanî çekuyan kesinlikle nêvurneme. Çeku nêbeno yanî. Seke mi va, yanî eke standart a çekuye esto a mintiqa de, mesela o keso ke nuseno, ma vajîme Çewlîgiz o, zonê Çewlîg ra teber çîyê nuşto, qe yew mintiqa de çin o, o wext belkî yanî. Tayê nuşteyî estê, ez zafê înan fam nêken raşt. Mesela hetê Çewlîg ra tayê embaz nusenê, tayê çîyê folklorîk estê. Ez zaf giran yenê mi rê, ez zaf, ez çitur müdahale, şikîn müdahale bikerî? Yanî nêbeno yanî. Ma temaşakerdoxê erjeyî bizanî, redaksîyonê Vate de Nadîre Xan Dêrsim ra ya, Nureddîn Nur Celalî Çewlîg ra yo, Kek Îhsan Pîran ra yo, yanî her yo hemen, her yo yew mintiqa ra yo, hema hema mintiqayê esas. Ra ra ma embazan ra destek, hetkarî zî gênî yanî, mesela ma vajî. Redaksîyon awa hetkarî zî gêno yanî. He, raşt o. Kerem ke. Yanî karê ma hênî yo. Belê, spas. Karo giran ê Kek Îhsanî yo tabî kî. Kek Îhsan tabî zaf rê, zaf eleqedar o. O qismo giran yê ey yo, qismo sivik ê ma o. Spas. Belê, ti eger wextê to çin o, to ma vercê soz dabi to, ma to qusur de nîyamede, raşt. Qusurê ma de nîyamede, xora ewro ma formê ma hîrêmîne kî çin o. Serdar vengê xo koto, ti xora vana ez nêweso kuxena. Ê mi kî daha beter çî est, ez qe qal nêkerî, ez vaj nêqedînê. Qusur de nîyamede, reyna belkî dayîna rind beno. Nika ez, wextê mi çin o. Xatir be sima, weşîye de bimanê. Spas kena ku ti ma nişkî ti ameya beşdarê bernameyê bîya. Şawî to weş bo, bimanê weşîye de. Zaf spas. Oxir bo. Spas. Belê. Belê, temaşekerdoxê erjayê, nika ez, mesela, kek Serdar zaf çî va, mesela zaf xebata Vate zaf zêna rexne kerdin, la sege mamosta Serdar va, ez wina fikirîyena ê ku, yanî rasta na xebat taqîb kên û bi ilmî ewnîyên ina xebat ra, yanî a kêmasî, kêmanî na xebat helbette estî. Lakin esas ina xebat zaf yo xebata muhîm a. Mesela na xebat çinê bîn, yanî hetî, belkî hetî fekan her kes fek xwu nuştêne. Lakin wertax yo termînolojî nibînî. Yanî mesela ma inkê tirkî öğretmen ra, yanî ma se bivatenî? Yanî ma muhendîs ra se bivatenî? Doktor ra se bivatenî? Nika ina xebat kom vat ku, yanî öğretmen ma heti malim o. Nika ma heme embazî ku na xebat de yî û hema kesî ku na xebat taqîb kenî û na xebat ra îstîfade kenî, malim nusenî. Û ma vacî, ey ka, ey çî bînan zî wina. Yanî ti zanî ma termê edebîyat ser o xebitîyayî, ma termanê huquq ser o xebitîyayî, ma termanê trafîk ser o xebitîyayî, ma nê, na, ma termanê sîre çeher sêr termanê beledîyan ser o, şaredarîyan ser o xebitîyayî. Ma semedê şaredarîyan term amade kerdî. Nê çinê bî her kes yew qide nuseno û yanî sebo penî nê karî. Mesela, Çewlîgij ma zaf rexne kenî, ma fehm nikenî. Çîgo Nadire Xan va, va ez nusena Dêrsimij vanê, şaro bîn vano tu sê Dêrsim nuşto, ma fehm nikenî. Dêrsimij vanê tu sê ma ninuşto, ma fehm nikenî. Na zî yo handîkap o, lakin yuna yo çare çin o. Yanî ez wextko sey Çolîgijan binusî, belkî Çolîgij fehm bikerî. Lakin o wext Pîranij o, Dêrsimij o, Sêrekij heme qet fehm nikeno. Yanî wina ma wazên wertax yo rayîr vînê, wertax yo çî vînê. Heta nika, eger no derheq de çî vanî kerem ke, heta nika ma zaf termînolojî ser xebitîyayî. Na, nê çend kombîyayîşan o ma yew herf kenî û a herf ser o xebitînî. Wazê behsê ney bika, na xebat sinî bena, çira û na xebat sinî bena. Tabî verî hewa ke to va kombîyayîş wete dest pê kenî, yo term, yo mijar de termî yo mijarî tespît bînî. Mesela ma vajî termî beledîye de, şey, beledîye de çi terme şuxulînî, çi kelîme estî, ma ay. Veya zî ma vajî edebîyat de, veya zî ma vajî trafîk de, yan zî ma vajî sihet de. Ay mijar mijar ma şînî. Heta ena çîyo kombîyayîş ma yo no hîrin o ke, evan qey ma hînî gorebî ferhengî, vajnameyî tirkî ma herfa A ra dest pê kerdo, ma vato ke ma A bi herf sira A, B, C, ma nua dewam bikerî. Zaten ay verî coy kelîmeyêk çekuyî kî tesbît bî zaten, ay zaten eynî sey xwu manenî. Tabî gama ke ma ferheng, ma vajî tirkî ra açarnenî dimilkî, kirdkî, ay kelîmeyê ki zaf muhîmî, zaf şuxulînî, xayeyê ma verî aynan tesbît kerdmiş ama ray ray tan kelîmeyî zaf ki şar nêvano, belkî tirkî bi xwu zî nêvanî, ay zî yenî vernîya ma. Îşte uca de çi esto, yona çî dekeno beyntar, kelîme viraştiş, term viraştiş dekeno rojev. Yanî kelîme esta, şarî ma mîyan de çin ya. Şar nêvano û ferhengî tirkî de esta, ma tirkî qisey kenî, îstîmal kenî. Ma seba jîn zî gerekî kelîmeyan veynî. Yanî mesela ma vajî, hanî zaf ma şuxulnenî cayê xwu zî giroto, cigeyrayiş, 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 cigeyrayox, cigeyrayoxe. Tabî eno xususîyet ma, gama ma kî kelîma dî, hîn ma eşkenî ma kî nerî o zafomar ya da kerdox, kerdoxî ca virazî. Mesela araştırmak, araştırma de ma vaj se, cigeyrayiş ma vato. Yıl dönümü ma vato se, yıl dönümü sergêre. Ne sergêr, sergêre, sergêre. Sergêra bîyayîşî mi. Ez ina ser, yan zî sobîna ma vajî îtfaiye de, mesela ma vajî yanî, hava yastığı mesela ma vajî, eke gine ez ferheng ra boyne. Çan, tan kelîmeyî tabî ma tecrîd kerdî, ay otomatîk ma zîhnî ma de qayde nêbenî. Yanî ma zî gerek ferheng ra boyne. Mesela ma vajî hava yastığı. Yanî gine gazı gine ferheng ra boyne. Sonra yanî en kelîmeyî sebî virazîyenî. Ha, mesela deniz tutması. Ha, bu. En kombîyayîş ma peynî de ma se ke, ma va deniz tutması. Yanî çand merdimî gemî wenişenî, keştî wenişenî, behr de gama şonî, qelibnenî. Araban ma vun se, ma sinawa ke, ma di verî otobus estbî, araba weniştî estbî. Ma va, mesela araba dana piro, araba mi gêna. Araba mi gêna. Araba gêna, araba dana mi ro. Awa çin behr mi gêno, behr dano mi ro. Yanî winî kelîme viraştiş zî, yanî ev kelîme viraştiş, yanî ma senî vajî, hanî vun ma xwu rê kursî ser roniştî, ma xwu rê qehwe xwu yenî, hanî vun salladım. Ma awa nîyo, ma awa nîyo yanî. Munaqeşe beno, sewna aynî mana de ma de çi kelîme estî, ma aynî gorê zanayîşê xwu, gorê fehmê xwu muqayese kenî. Eke ma pêşnîyaz kerd, cayê xwu girewt, şar îstîmal ke, na alavun la, nûr alavun. Eke îstîmal nêke, ma vana dayza mi, biray mi, herinda jê tu yo kelîme vêne. Ya da yo serna pey yona kelîme. Eke Homê vîş, yî şima, ma îstîmal kenî. Mesela ez, ha, ray rayan zî, kekê Seyîd Xan, en nuqta zaf rexne yenî ma, yanî lehçeyek kirdasî esta. A yo lehçeya kurdî ya. Yanî lehçe ya, yanî ma winî va lehçeyê ma ya. Vun şima kirdasî ra nagênî, kirdaskî ra kelîman gênî. Gamek ma ay kelîme girotî, di nihay estî. Yew, tan mintiqayên ma de vajîyena, di, gerekî muqabilî tirkî a kelîma, gînî ma yo kelîma weçînî. Belê. Ya gînî ya ma virazî, yan zî ma kirdaskî ra bigîrî, yan zî ma fariskî ra bigîrî, ya erebkî ra bigîrî. Yanî mumkun nîyo. Belê, tabî. Yanî ma sera se kirdaskî ra nêgênî. Ti zî zanî. Ma zaf zaf erebkî ra, fariskî ra ma gînî, heta erebkî ra belkî ma hîna zaf gênî, çimkî şar ma mîyan de, xususen yanî şar ma yo cêrî, tere kelîmeyê erebkî, çekuyê erebkî zaf î. Çîyo interesting, belkî to zî dî, Wisif Pêrbav estbi. Gruba ma de, demeyê Home bi, enka çend kombîyayîşin nîno. Mesela kelîme vatinî, vatinî Dersimij o. Vanî ma ene kelîme nwa vonî, ma oynenî ki eslê ca erebî yo. O zî xwu bi xwu vanî ya ma Dersim, ena kelîme erebî de koyta ziwan de ma. Yanî. Yo embazê ma Botî estbi, va ma gangêr ra, gangêr, gangêr yanî Ezraîl, ma vun gangêr, tirkî vun Ezraîl, erebî, ma vun gangêr. Şima van se, yanî, ma vun gunger yanî. Ha, gangêr, gungêr, gonger. Ma vun melkemut. Ya melkemut, melkemut. Ya mi va melkemut çi yo ti zanî? Va çi yo? Mi va melekî mewt. Yanî ölüm meleği. Erebî yo. O merdim xwu ser vano ke melkemut yanî yo kelîmeya orîjînal kirdaskî ya. Ma va ez dare vir melkemut. Yanî kelîme deformasyon bî. Yanî xebata ma zî in kelîme ki deformasyon bî, eke raştcîn yo mintiqa de vajîyêno, ma a gênî. Eke nêvajîyêno, ma a halê xwu de dezerformasyon zî ma gênî, xelet bibo zî şar mîyan de vajîyêna. Awa yo qayde zî ray rayê ma ta çekuyan de, in qayde zî weçînenî çirî şar nêvano. Şar nêva. Yanî en wa va, ti seke nêgirî ti goris vatişî. Yona çî, tercîh o, yanî mesela ma vazî senî xorîn û xorî. Xorî û xorîn. Ma çi görüşto? Nere di qedêno, xorîn. Tayna embaz von ya şima şaş kerdo, ino beno xey. Çunkî mintiqa jîn de xorîn nêvajîno. Ama sobna cayan vajîno. O kelîme ti zan sivik bena wextêk vajîna. Ne est se, demek ki re hîna raşt o, ma a girota. Xorîn ma girto. Yona çî mesela ma vajî tan kelîmey zazakî de û kirdaskî de estî, herf bedelînî. Mesela ma vonî zerd, ma de de esto, kirdasî von zer. Ma von pird, de esto, kirdasî von pir. Ha, yona, mesela kirdasî vonî sed, ma de de çin o, ma vonî se. Ma von serd, de ma de esto, ê von sar. De çin o jîn de. Yanî çirê o ez rê vono? Yanî kirdaskî zî, yanî o zî yo lehçeyê ma yo. Ê zî ma ra kelîman gênî, ma ferhengî jî ra bonî, ek ma ferhengî jî ra bonî, vajnemen jî ra. Zazakî zaf kelîme guretî ferhengî xwu de nuştî. Çirî? Belê, belê. Mesela ma vaj, mesela vanê ke vonî pênus. Von pênus zazakî ya. Ê ma nêvên pênus. To çirî von zazakî ya? Von çikî mantiqî zazakî yo. Mantiq çi yo? Pênus. Ile yazılan. Yanî pê, mesela von pê kişeno, pê nuseno. Yanî pênus von zazakî ya. Ama ma nîyo, ma von qelem. Qeleme. Ha, winî eynî qayde, tanî kelîme zî, mesela ma vaj ambaz. Ma von orîjînal kelîme ambaz ama ya, ambaz yo kelîme zaf weş orîjînal a. Tanî zazayî ma von heval. Yanî ka ginî ma ferheng de heval nênusî. Yanî ma nusenî mecbur ama ay merdim ki nuseno, eke zaf qeyrî orîjînal zazakî binuso, ma binî vajî, wa xwu ra ambaz binuso. Ama mesela ma vonî, dewa ma de ma vonî erey, Sêwregij von berey, Gêl de xanima mi vona dereng. Sey kirdasî vona dereng. Ya seke yanî ez tira vajo, sey kirdasî qisey kena. Winî. Ya, belê, yanî ez nizana, ez bawer kena ma hemen hemen amê peynî bernameyê, eger çîyo ma tê kêm verda, ti eşkenî behs bikerî. Yanî a mesela ku vanî şima kirdaskî ra, îşte kurmancî ra gênî bingeyî çîno, to zî va. Yanî ma bigerî zî, wazenî wa ma, wa lehçe zî nêbo. Wazenî wa zazakî yew ziwan bo, kurmancî yew ziwan bo. La ma ra tor nizdî şar, tor nizdî ziwan kurmancî. Yanî ma, eger ma yew milet nêbî zî ma cîran yewbîn ê. Yanî elbet ku ma yew milet ê, elbet ma yew milet ê. Elbet ziwanê ma yew zon o, elbet kirdkî zî yew lehçe yo, kurmanckî zî yew lehçe yo. Wina nêbo zî ma cîran cê, yanî heta ma şim tirkî ra genî, farisî ra genî, erebî ra genî, zaf zaf normal o ku ma kurmancî ra bigêre. Eger ziwanê ma de çin o, zazakî de çin o, o kurmancan de esto. Yanî sebebê ku kurmancî binêna verd şiya, yanî tay çî ma hîna, ma hema kirdkî de ca nikerdî, ancî namê înan çin o, kurmancî de esto. O zî zaf kêm o yanî. Ti, ma pîyer zanî yanî. Ma zaf kêm kurmancî ra genî. No ya rexne, bingeyê na rexnî çin a. Tabî ez zaf zaf spas kena, kek Serdar. Ez zî spas kena. Ma niwêşî zî la ancî ma bernameyê xwu a peynî ard. Ez vana yew bernamo baş bi, yanî înşallah temaşekerdoxan ma tira îstîfade dî girewt. Tabî, kekê Serfeyîzî, şewa to zî xeyr bi, ez to rê spas kena seba na keda to, xebata to. Tabî fikrê mi winî yo. Yanî programî têde eynî format, eynî qalib, inowa, ma vanî sıkıcı, tengazar kerd, tengazar nêbo. Yanî ray ray kî embazin dawe ken kî xwu rê sohbet ken, galgal ken ya. Kî xwu rê terexnenî. Yanî îlla şart nîyo ke mijar bibo. Kî xo rê vûn to êr se kerd, ti Çewlîg de ti çi wena, çi şimena, to êr çi kura geyray. Yanî sohbet zî bile. Yanî ma vacî xwezila, keşke, an jî werrikna ma vûn Çewlîg de. Ma werrikna. Ya embaz ko xebatê Vate baş nivîneno, zî îta bivînê, ma pîya munaqeşe bikerdinî. Belkî yew roj ma wina zî bikerê yanî. Ya ay kişî ya merdim ya ta, yanî munaqeşeyê îlmî, ustad zî vono, yanî munaqeşeyê îlmî ra heqîqet vejîn meydan. Kî xwu rê kişî awaz bikî, kişî xwu mîyan zî mesela ma vajî kî munaqeşe bikî, mesela ma vajî ez bi xwu biba, ez nameyê ziwanan herfa gird rê nusena. Ez von qey herfa gird, hena mesela fikrî mi. Ama ma de çi nusîya? Herfa qij nusîya. Tabî sona ziwananê Ewropa de zî herfa qij. Yanî, mesela ez vajim, gama ke vaj Zazakî, yo çîyo ke, yanî, taybet. Tirkî vûnî özel, yanî taybet, xususî yo. Kirdaskî, tirkî, erebkî. Ez wina fikirîn ama ma se kerdo, ma qij qebul kerda. Yanî ma xwu mîyan zî şinî, yanî munaqeşe ne, yanî fikir alışverişi. O da yo çi esto. Ha? Hani vûnî tirkî vûnî zaman içinde, wext mîyan de form cayê xwu gêno. Mesela ma vajî, hewa ke ma va, tu yo kelîme vanî, şar her kes qebul biko. Da esle problemî ma, esle problema enî yo. Ma ginî ziwanê xwu bidî şarî heskerdiş, bidî şarî qisekerdiş, wa şar in ziwan ra fek vera nêdo. Ma seba ke in ziwan populer bo, şar mîyan de geş bo, vila bibo, çi îcab keno ma ay bikerî, ma ay de awa xebat bikerî, ay ma rê muhîm o. Belê. Belê. Ez to spas kena, key to awan bo, to, gedanê to, qewmê to, birayan to, şarê ma hemînî, Homay heme çî xeyr nasîbê ma biko înşallah. Spas kena. Belê, temaşekerdoxê erjeyî, ma reyna amê peynî bernameyê Vîr û Vate. Ez embazanê teknîk, xebatkarên Çarpel Medya rê zaf zaf spas kena. Şima heme temaşekerdoxan û heme embazanê ke komenteranê xwu paşt da ma spas kena. Bimanê weşîye de heta bernameyo bîn, şandî şima, şewa şima weş bo. Ê to zî kek Serdar. Eyvallah, xatir şima. Çim weş bo. Doğru.